Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ирон мультипликацион кинонывтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Уӕвгӕ, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй фӕстаг рӕстӕг арӕзт цӕуынц бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕ иуы тыххӕй уын абон радзурдзыстӕм. Нӕ республикӕйы бастдзинад ӕмӕ информацион технологиты управленийы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Алан йӕ къордимӕ бавдӕлд ӕмӕ сӕвзӕрын кодта сывӕллӕттӕн цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Се руаджы рухс федтой ахӕм мультипликацион кинонывтӕ, куыд Уӕрдон тулы, Тӕппуд цуанон, Адджын фын, Ног аз, Мады фарн, Мӕ фидар фыд ӕмӕ Ӕххормаг мыст. Рауадысты аив, райдзаст, сӕйрагдӕр та зонадон. Зӕгъӕм, мультипликацион киноныв Ӕххормаг мысты сывӕллӕтты зонгӕ кӕны ирон хӕринӕгтимӕ. Ӕдӕппӕтӕй къорд хъуамӕ бакуса 30 кинонывыл. Радон куыст баст уыдзӕн Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонимӕ. Цавӕр фидӕн ис ацы проектӕн, куыд равзӕрынц хъуыдытӕ ӕмӕ дарддӕр цавӕр кинонывтыл кусдзысты, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Фӕззӕджы интернеты тыгъдады апарахат ис ирон мультипликацион нывы фыццаг сери. Адӕмы зӕрдӕты уайтагъддӕр бынат ссардтой мультикты хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисаг хъайтартӕ. Сӕ автор Сӕлбиты Алан ахӕм проект кӕй араздзӕн, уый ӕнхъӕл йӕхӕдӕг дӕр нӕ уыди. Уарзын гагатӕй нартхор, бумбулитӕй фӕлмӕн баз, цы ӕмбӕхсы, уый у хъаз. Адӕмы зӕрдӕтӕм мультфильмтӕ афтӕ тынг кӕй фӕцӕудзысты, ууыл се сфӕлдыстадон къорд хъуыды дӕр нӕ кодта. Фӕлӕ интернеты тыгъдады ӕркӕстыты нымӕцӕй бамбарӕн ис, проект кӕй апарахат суанг фӕсарӕнты дӕр. Ахӕм дуне ахӕм къуым нӕй, мӕнӕм кӕцӕй нӕ ныффыстой ирон адӕм, кӕцӕй нын нӕ раарфӕ кодтой. Мӕнӕ, дам, нӕ кӕстӕртӕ сӕ бон райдайынц ацы нывтӕй ӕмӕ сӕ бон фӕвӕййынц уыцы нывтӕй. Мӕ махӕн тынг ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ уыцы нывтӕ ӕрмӕст хъӕлдзӕг кӕнынмӕ не сты. Фыццаджыдӕр сты ахуыр кӕнынмӕ, цӕмӕй мадӕлон ӕвзагмӕ цымыдисдӕр кӕной нӕ кӕстӕртӕ. Ме куыд уынӕм, афтӕ хабар цӕуы. Абон уал рухс федтой аст нывы. Фидӕны мультфильмтӕ уыдзысты 30. Проекты сӕйраг нысан у ирон ӕвзаг сывӕллӕтты хсӕн парахат кӕнын. Алы хайы дӕр сабитӕ ахуыр кӕнынц ног дзырдтыл, базонынц сырдты, мӕргъты, хӕринӕгты нӕмттӕ. Ахуыр та цӕуы хъазты хуызы, хъӕлдзӕг зарджытӕ кӕнгӕйӕ. Зарджыты ныхӕстӕ дӕр фыссы Алан йӕхӕдӕг. Музыкалон хайыл та ам кусы ӕнӕхъӕн къорд. Махӕн ӕрбарвитынц ныхӕстӕ, уыцы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныффыссӕм музыкӕ, уый авторы зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуы, уӕд ын йӕ аранжировкӕ скӕнӕм ӕмӕ йӕ ныффыссӕм. Дарддӕр ӕй бафтауынц режиссертӕ мультфильммӕ. Ӕз ам цыдӕриддӕр хъӕуы, уый кӕнын. Нӕ кусджытӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ бон у ныффыссын музыкӕ ӕмӕ йыл скӕнын аранжировкӕ. Елхоты дыккӕгӕм скъолайы Дзӕрӕсаты Беллӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй кусы. Фӕлӕ ацы проекты ахсы тынг ахсджиаг бынат. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын тынг ӕхсызгон у архайын ахӕм цымыдисаг хабарыл. Цӕттӕ сценаритӕ ӕмӕ цӕттӕ текст мӕм раттынц. Ӕркӕс ма йӕм дӕ хорзӕхӕй. Ӕмӕ йӕм ӕз ӕркӕсын, ӕмӕ дзы кӕд исты фиппаинӕгтӕ вӕййы, кӕд дзы исты араст кӕнын вӕййы, кӕд мӕм кӕцыдӕр ран афтӕ хуыздӕр уаид, зӕгъын, уӕд уыдон саразын. Ӕмӕ иу цыбыр дзырдӕй фӕстаг ныхас вӕййы мӕныл, фӕстаг ныхас. Автор, режиссер, редактор, композитортӕ, нывгӕнджытӕ. Проектыл архайынц ирон ӕвзаджы уавӕрыл чи хъуыды кӕны, уыдон. Бирӕ зарджытӕ мультфильмты кӕнынц нӕ зындгонд артисттӕ. Афтӕмӕй серитӕй иу азарыд Джиоты Вероникӕ. Талынг арвыл мӕй ӕрттивы, стъалыты кӕны фынӕй. Нӕ хӕдзармӕ дымгӕ зилы, разы у абон дӕуӕй. Фидӕнмӕ къордмӕ ис бирӕ фӕндтӕ. Бацӕттӕ кӕнын хъӕуы нырма дыууын дыууӕ равдысты. Уыдон дӕр автортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдзысты хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисаг. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Гаглойты Сергей, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.